Shalom dan salam sejahtera bagi kita semua, Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian dimanapun Anda berada. Selamat berjumpa di channel YouTube Dulos Teu. Kami berdoa dan berharap saudara-saudara dalam keadaan sehat dan dalam lindungan Tuhan untuk membangun channel ini, dan agar tetap mendapat postingan dari kami, mohon mengklik subscribe dan tanda lonceng. Terima kasih, selamat menikmati. Shalom, salam sehat ma di hamu amanami inanami songoni nang haha anggi pinaribot manang di dia be hamu saluhutna maringanan. Adorang sota tangihon hatani debata cumulu mahita martangnya. Dami di debata na sumurung sian saluhutna roha imana mangaramuti akka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Atani debata barita nauli di minggu tasadarion 5 minggu pasap pulaluhon dung Trinitatis tanggal 2 Oktober 2020 sada. Natar surat di Heber bidu 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 4. Songonomma hatani debata tar surat disi takasma tapai hudihud di bagasan rohat tabe. Di baheni naeng mamuba gomosta maniop hata naung tabegi unang tung di baorhon hita ay gari hata na hinatahon nyaka suru-suruani gari hotdo jalanasa pangalaw sion dohot hatoison mangalap pamaloson na hobar tagamum maadong dapot hapurusatta molo tatuison haluaon na saygudangi pola do Tuhani makkatahossa dimulanai jala momos di pasahat akka nabege satu hita ay doho do debata makkatidakkon marhite-hite akka tadda dohot halongangan dohot ragam ni pabahenan hagogoon nang marhite-hite tot di perbadia nasi nagi honna guru lomoni rohana ido sahat ni turpuki. Donga saha prosyaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hadong ma sada turi-turian namasa. Di tahun 54 sahatu tahun ono puluhan masa do pangalileon tuhala Kristen di luar Rom. Lumubi ma di masa ni harazaon ni Kesar Nero. Masai posi jala porsuk do di tahun halak Kristen hati hai torok halak na disiksa jala dewa sahatu namarujungul dang mardiai berbawa manang perempuan dibunuh Kesar Nero marhite tentarana jala ragam akka alasan sopola takas manangaha alana terbortik ma pangalilioni tusadahuta na atar holang sian luat rom otik do halak Kristen sian pangisi ni hutai hira-hira 5 kepala keluarga donasida di sadatiki topet diborngin marsakka manasida maninggal hon hutai lau mardabuni tu inganan na asing di para dinasida ma bohal nasida sai tu piga bulan porhak manasida di bagasan dos niroha di tongad dalan uju maradian ala nilojana hukum manasida martukar pikiran pasadatahi manang dopak dia nasida martabuni siat dos ni rohana sida porhat manasida manuju tu balik ni sadadolok di bariba ni dolok na adong di hutai nunga manang napiga ari nasida na mardalani dang marna jupang do peinganan si tujuan na si day
Deba sian nasida nunga sape hacit si majocakna alani dauna na mardalani. Hira dung naing mareak botari jalan naing madok ro na maudan sahak manasida tu sadaliang manang gua di topi ni doloki. Marlas ni roh haruna sida madok moleate tutuhan de batak. Aladang sanga nasida ditinggang mudan nagugui. Dung sahat nasida diliangi dipuka nasida ma paulihon inganan diliangi. Asa boy nasida mangalopa dohot modong di bagasan liangi manang na piga-piga bulan lelengna. Dimulanai seorang do nasida tading diliangi. Alai dung manang piga-piga ari adong masian tonga-tonga nasida gabe gale pamatangna. Hirana pingsan idaw mitor disarihot donganna nahi pasido donganna nagale. Disakapin nasida do naing meninggal honinganan inian. Laho mangalului nganan pertabunian na asing muse. Alai dang dinggan tadi konon dongan di bagasan na hurang sehat. Imana menginongi di bagasan rohana sida. Musei mabiar situturo nasida. Molo haruar nasida. Sian liangi so tumpak jupang maunan non dohot tentara ni Kaisar Nero na kejami. Ujungna nunga dosian rohana sida lahatotong miat diliangi mana ngaha pe namasa molo tungipe ujung ningolu nasida jala ikon mate diliangi nasida nunga dipatulus nasida rohana sida laho mangadopi i rap dohot akadonganna naung gale-gale dinaso panagaman nasida Roma dua halak parmahan biru-biru parhuta na ditopi ni doloki manopot nasida laho mangalului biru-biru na namago puasa ditodo parmahan na dua halaki tuliangi ala diida parmahanido malotas manang magopu rabba manuju tubabani liangi dipikiri parmahani ratu liang do dibuat nakka panakko biru-biru nasidai dipai hut-hut nasida sahat tu baba niliangi dungi dung sahat di baba niliangi masuk mana sida tu bagasan tat songgok mana sida mangida nama sai akajol mana di bagasan liangi gale-gale huhut mangal gipi pai matos hosana longang marohana sida puasa bui masa songoni tuak kahalak na di bagasan liangi jala bingung do parmahan na dua halaki jala nasida na dua masih sukunan sia dia pe haroro ni akajol mana di bagasan liangi namangal gipi i dang diboto nasida dang sa dia leleng dihilala sahalak sian parmahani ma asing pakilalanna pojok marhosa gabe didok ma tudonganna songon na asing pojok ta marhosa ado na masa ulani ninna na pojok marhosai tudonganna parmahan na sadanari na hurang dinggat dora alogo di bagasan liangon boy tagamot do ala ni alogo na miat di bagas liangon ra mabahen nasida gabe mangal gipi ala na hurang denggan tuhosa ujungna gabe hosa-hosa nasida
manang terganggu pernapasan. Satu kinari gabe duat sado nasida songoni sukot jala pocot markosa. Ujungna ala nasongoni pat kilalan nasida na dua gabe dihaditi nasida ma akahalak na mangalgipi na di bagasan liangi tuduru ni liangi. Hira sajom dung di duru ni liangi nasida tarida ma adong hamubaon dia kahalak na mangalgipi i. Adong masyat tonga-tonga nasida nam sadar jaladang piga leleng nari hipas mana sida sude gabe di babotohon nasida ma tu parmahan si dua halaki boha parsahat nasida tuliangi jala sadia leleng nasida tading jala maringan diliangi sian turi-turiani boy berengota mandua nasida sian hamatean nama gabe japar nasida ay nunga gale-gale jala nunga pola mangal gipi nasida holan pay mahon mate nama holan pay mahon tos nama hosana alay na sopanagaman nasida rodo dua halak parmahan laho mangalului biru-biruna tubagasan liangi tagamud do raju modo haluaon na jinalo ni halak akan na mangalgipi na di bagasan liangi jalo na sida sian debata ido manginang namasa di bagasan turpuk taon marojahan sianaya tului didok taga mumma adong dapot hapurusata molo tatuison haluaon nasay gudangi. Dalam bahasa Indonesia, bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyanyiakan keselamatan yang besar itu? Terjemahanna di bagasan bahasa Batak hira kurang pas do. Dumenggat do terjemahanna haluaun na balgay. Puasa di guari haluaun na balga. Ala memang haluaun ni dada ulaun ni colma. Alayu laon ni debatado marhite panubusion ni Tuhan debata Tuha jol mau ulaun na balga doi na pinatupan debata karya Allah yang terbesar adalah menyelamatkan umat manusia melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Debata naga bejolma di Yohanes sada ayat sada konsep logos didok bisi dungi gabe daging mahatai ditubus debatado jolma sia dosa dohot hamatean marhite hamamate ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nasa sadai berkenosis sian surgo harajaon ni debata mebat do debata di bagasan hadirion ni anakna Tuhan Yesus Kristus debata rotu bertibion laho paluahon hita jolma pola tung mate tarsilan ibana hinorhon nyasi dohot holong ni rohana narade ibana manau na porosuk asa marhite hamamate nai makorhon hanguluan disaluhut halak na porosea puasa di guari haluaun na balga ala haluaun ni patupahon hasesaan ni dosa namat sebelga mulu belgado sai totu ikon belgado panesana dang mungkin dosa na belga panesana mekmet ikon panesa na belgado tusi pakyon
Hatan itu hatta di Jesaya sadai 10 lalu di dok. Dungi saya Roma hamu. Asa mardabu-dabu hita. Ninna Jahoba. Tung surararadu samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubah. Gabe songon hapas do muse. Dang di halomohon debata. Mago jolmai di bagasan hadu saunna na balagay. Di patupa debatado pertemuan. Di patupa debatado perdengganan. Sian colma nang madabu tu bagasan dosa. Tu debata Jahoba na sumba diay marhite anakna Tuhan Yesus Kristus. Na mangihut puasa di kuari haluaon na balga. Allah haluaon ni jolma sia dosa dohot hamatean. Allah ni hadusaon ni jolma na para jului hasusaan, habirnitan, haaciton, hamatean, inama nagabe jabbar ni jolmai. Tuhan ni ma para siroha de batak. Tuhan ni ma par holong roha de bata. Gabe di leho ni bana do anakna nasa sadai. Bahen tugusta asa gabe malua hita. Sian dosa dohon hamatiami. Doga saha porsiaon na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Dinaung pinatupa ni debata haluaon na macay balga. Adong sikap ni hajol mau ni manoisi manang manulak haluaon ni. Dang dihaporsiai nasida. Haluaon na pinatupa ni debata di bagasan Yesus Kristus. Ditulak nasida Dungi adong sikap na paduahon di jalo nasida do haluaoni, di jalo nasida do barita naulii, di jalo nasida do taringot tu haroro ni tu hatta Tuhan Yesus tu portibion nagabe si balua. Alai dang dihanguluhon nasida. Dang tarida di bagasan ngolu nasida taringot tu namangihuton tu hatta Tuhan Yesus. Halak na manuisong, halak na manulak, halak na majalo haluaw ni alay, dang diargahon, dang diaturehon di bagasan ngoluna, didok di bagasan turpukon, mangalap pamaloson na hobar. Na indohonon na marhite hata mangalap pamaloson na hobar, halak na manuisi haluaw ni, halak na majalo haluaw ni alay dang diaturehon di bagasan ngoluna hamatean na saliling nililing na ma nagabe jabbar nasida. Alay molo halak na majakon haluaw ni, na majakon barita na uli, na majakon tuhata Tuhan Yesus. Tusido di partupalhon debata hanguluan na sora sudah. Holat di bagasan Tuhan Yesus Kristus do dapot tita haluaon na balgay. Didok hata ni tuhata di Yohanes 10 ayat onomi au do dalani dohot asitongan dohot hanguluan. Dangadong nasahat tua may iya so marhite-hite siya naw. Naing jumpa kita haluaon na balgay Roma tutuhata Tuhan Yesus. Naing bongot tita tu haluaon na balagay haporseay ma tuhata Tuhan Yesus. Haporseay ma barita na uli. Haporseay ma Tuhan debata. Naung patupahon hanguluan na matsay balagay. Naung patupahon haluaon na balagay di portibion. Di hacul maon. Lumobi. Diak kahalak nama kaporsia ibana. Asa dada be hamatean na saliling nililing na
gabe jabbar ni halak nama calo jala nama kanguluhon barita nauli alai hanguluan nasa liling ni liling na idama si partupal honon ni debata tu saluhud halak nama kaporsiai debata ama anak dohot toddi parbadia doa sa porsiaon na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus tu hatai marhite turpukon didok dia sedai di baheni naing mamu bagomosta molo didok rupani muba gomosta dang nagabe muba lakotu dangol sisilon haporsiaut tamak kaporsiai haluaon na balga na pinatuba ni debata di bagasan Jesus Kristus alai molidok lamu bagomosta adong parsitutuon adong peningkatan di bagasan ngurutaon dang maddos-dos song si marunapunak alai lam tabba ari lam tabba leleng na hita mangulu lam tarida ma hamubau ni rohatta lam tapatuduhom ma haluaon nang tajalo siat debata di bagasan Jesus Kristus atong lam marsihohot mahita maka porsiai haluaon nang pinatupan ni debata ima haluaon na balgai di bagasan Jesus Kristus tuhatai o partu topik ni mingguta haluaon na siat debata dang tarpatu paportibion haluaon na balga dang tarpatu paportibion haluaon tungulu ni hajol maon dang tarpatu pa hagogoon ni portibion haluaon na balga songon na pinatupa ni debata daholan di bagasan Jesus Kristus do dapat titai halania manginang haluaon na balgai rade mahita mancakuni haluaon na balgai bongot mahita tusi molo nunga tajalo jala tahanguluhon haluaon na balgai nasiat debata nang uju di ngolut taupe dapat tita doa karagam ni haluaon sian nasaragam ni parukilon sian nakaragam ni hamaolon sian nakaragam ni parasorion saliling mangulu hita di sisik ni hasianganon lumobi ma haluaon ni todita diari sogut diari maranata asa saluhut halak na porsiai bongot tuinganan na pinarade ni debata bagas naso pinauli di tangan ni colma bagas na hot rodi sa liling ni liling na amen.